baqa lapho ke ubomi bam basetrongweni bukanaphakade. Ndasiwa kwesinye isisele, ndafakwa nomntu omtsha. Yayingengolangeni ke lo. Ndayiva igazini ukuba le indawo ayondawo yengedama le. Kusezogwini apha. Wanwabe zathu. Ya Doki. Kanti bathi ngubani? Uvela phi? Khona banothi ndifuna umuntu apha. Yabona ke melife. Apha akuvanga nix. Akubonanga nix. And akuthethi nix. Ndimo ophetheyo apha. And andifuni ukuphazanyiswa nix. Yandiva? Ndakhawuleza namqhela uzuko endihlala naye esiseleni ngokukhawuleza. Ingathi naye wakholwa ndim sisabonana nje. Wayephethe ke kwelo khitshi. Yona ndlela ke leyo ukwazi umuntu osekhitchini. Ndafakwa kwicandelo lokucoca ekhitchini. Uzuko ebehlala yedwa esiseleni ixesha elide. Yiyo loo nto engatyilekanga xa efakelwa omnye umuntu. Ebenento zakhe azenzela kumnyameni afuna zaziwe nguye yedwa. Yikho le babephezu kwayo ndingayaziyo, kodwa nandiza kude ndiyibhaqe. Ko andisavuyi ngako onwabile kweli khaya. Ungumntwana wethu, uligazi lethu. Sikuthanda sonke apha ekhaya uyeva bhuti? Kangangoba inhliziyo zethu ababuhlungu kakhulu xa sofuna uhamba. Kanti utata ndilanda nini? Ndothi phela utata kusakhange abikho kwethutyana, kodwa ndiyakuthembisa uzabuya kakamsinyane va. Umama yena Anya, uyakhumbula kaloku umama wabheka ezulwini andithi uhleli nomdali wakhe pha kwaye wonwabile. Nathi sathembisa uba sizawulandela sonwabe naye. Anditsho? Kunjalo ndothi phela. Ithi enkosi apha kwanoziqhamuka izinto ezinhla kuphathele zona bhuti. Wawugqiba ke uhamba uyodlala nabanye abantwana pha phandle. Nkosi athi. Amenda. Indenza buhlungu ke ubona nje into yala mntwana. Ndixoleleni bethuna ngathi ukho abantu abasebendilindile. Oh, all right, kulungile. Khawutsho Ndlovu, iapili iqhuba njani? Yena ubantu. Igqotha lakhe liphezulu kwayo. Ubantu yena uyachuchumbiseka kula jele. Ndivuyela nje bawiseka abantu eswelekile. Babe khona, ayibone yonke lento. Uyizamxhela umphefumlo. Sosikhathaza malume. Into efuneka siyenzile thina, kufuneka sincedane nobantu. Hayi noma yintoni wena? Izizathu zakho ezibangela uba ukholelwe kubantu. Ndiyakubulela. Sikhona wena malume izizathu. Hayi kulungile bethwana. Semkile nathi anti. Kulungile wena. Kulungile wena. Hayi noko singobantwana. Kuyathandwana wethu pha. Hayi nami ngiyabona wena. Mr. Accountant, uyafuna ukuphuma apha? Undivise? Uthetha ukuthini? Hayi ke, kanti ndiyakuzamela. Ndiyakholwa ngoku uphucuke kakhulu. Asiyo ndawo yabantu abanjengawe. Qha ke kuyakufuneka ubhatele. Mfondini, ndi-right apha. Andizuyenza le nto uyicingayo. Ayingangam mfondini. Ke ufuna undixelela uba uzawuboleka kule ndawo?
Wakubulala ingqondo apha. Ingakumbi isifundiso ezifana kunye nawe. Mfundini ndithe kuwe ayinamsebenzi. Sisigwebo sami esi. Ndincamile mina ngoku. Bendisithi umsulwa nje. Ndimsulwa kakade. Ufuna ndiphume apha ndibaleke bendileka ungathi ngumvundla pha ngaphandle? Akubona abantu balela. Masiya, wena emsebenzini. Ye kitchen wena, i-breakfast. Into yetyala yayiye iphela engqondweni. Eyayiphambili ngoku indlela yokuphila ejele qha. Ngenxa yabantu ababekholelwa ukuba ndimsulwa, ndazama ukuhlala ndimsulwa. Ndala ukuchaphazeleka kwizenzo ezigwenxa. Ndazixelela ukuba ndiza kubamba umthetho. Yema, wena kufuneka uphekile pha. Amashiko uphekile. Wena khangela, funeka ukline lapha. Uqoqa apha, kube clean sawutyapha, otherwise ungathi ungcono. Sukuma apha. Sonke siyahamba sabikho phela. Kumlilo kitchen. Ndiyaza ngokukhawuleza ngoku. Morning Professor. Njani namhlanje? Ndiphilile akho nto njani wena? Ndikhona namdala. Ndicela uzundisayinele le nto. Kule ndawo. Okay. Thanks darling. Okay. Unable to take your call right now. Please leave your name, your telephone number after the tone, and I will get back to you. Thank you. Bye. Hello, Miss Carmel. Miss Carmel. Good. Damn it. So tell me much. Professor Kani's office.
Intoni? A reverse call. Yes, this is Professor Kanye's office. Dichilo nje asimazi lo mntu lo apha. Okay, thank you, bye. Professor Kanye's office. Chini wethu ndichilo nje basimazi lo mntu lo apha. Okay, bama kancinci. Professor wethu ukhona umuntu omaziyo ungilangeni. Ulangeni? Okay, put him through. Bama kancinci. Masiqhamo. Dimo bantu man. Bantu, yazi ngicuma ungilangeni. Kuqhubeka ntoni? Ndiqhawule Mfondini wani. Bantu, Ndingaphandle. uthina wena? Nansi le ndawo ijule umlilo mhlekazi. Uqale apha emva kwesitofu. Ebephi uzathu yena? Ebekhona, bebesebenza apha bonke. Yena nomshiye emophisha apha. Mfondini, niyaqonda kube nzima kangakanani uba le nja igwetywe ubomi lapha ejele? Andazi namba yenzeke njani lento. Sibafumene bonke abanye. Kodwa yena uzathu kuthiwa akayazi yonke lento. Mfondini, ayikho lento uthethayo. Ayikho. Niziziphukuphukhu. Wena ke into efunekayo ukuba ngokusifumana uzathu. Wena thatha amadoda ambalwa niye straight kwa professor. Uhlala phi? Alimazi mbuzo basebenza khona manje. Masami. Professor Kanye's office. Sergeant. Professor akakho usaphumile kancinci. Kodwa uzawukhawuleza abuye. Ithi number 15 Riverside Road, ePinelands. Kakade kufuneka ubuyele pha. Shi, ngoba Azibona uyabhatyaza ngoku. Mfondini, ndibonise njani uba ndimsulwa? Ngokuhlala phaya? Phofu nento yokuba ibelapha izenzekele. Nongale ngqinelana nam uthi kufuneka ubuyele pha. Uthethe nini naye? Ndithe xa ngigqiba uthetha nawe, ndathetha nongalo uba ndifuna legal advice. Ungalo lo Ungalo secaleni lethu. Nangoku ndiyakuye, ndiyokuba kwaqhubeka ntoni ngaphandle. hayi khona noziqhamo. Awunondishiya ndikolonkoloza ndodwa apha. Xa kufika aba bantu ndizathi wabani? Yewethu khawurelax uhlale phansi, ukhule into uzinxibileyo. Nazi ya impahla zikantozini, unxibe zona. Ungalibali, pha ekitchen, yonke into ungazenzela. Urelax, feel at home. Le ndawo ilungile singathetha. Masitshaye isaqhuma ke. Uzawusela ntoni? Hayi Nkosi. Uphaya kum endlini. Uthini?
Okay, let's go. We'll come back later. phofu yaqonda uba njengoba silapha sobabili sophula umthetho ya uzawuthi iclient yam kodwa mna ndiyi-officer of the court njengazo zonke advocates bendimele uba ndisemapoliseni le nto. Ndiyakucela torhongalo, ndiyakucela usuku lube lunye nje qha. Okay kodwa makazise emapoliseni andikhapha. Enkosi ndiyabulela. Saphinda sithethe. Professor. Akayeke le mikhubo yakho. Hlekazi. Anginqananga. Ngelishwa Jolela. Ngixabile. Hlekazi. Niqhuba njani wena neprofessor? Phofu ke ibi-business qha. Khawutsho Mhlekazi. Ihamba njani i-appeal kabantu? Uyayazi uba xa ungasebenzi sometimes uyayiluza i-track. Awuyazi bengibonile wena. Ujolela ungene hamba noThandi. Yamazi uThandi mani. uThandi uyishomi kaDora. Indlela bebephuzana ngayo, bebambana ngayo, abuna ukusho nje babaqala ubonana ngayo. Hayibo. Mamela ke sisi, amapolisa belapha. Intoni? Bekunini ngoko? Akukudalanga. Andike sisibhiliva. Kela lebe ngithothwa ngayo. Kubonakele uthi uba ikhonto endiyaziyo mandibane nayo. Ndibonile? Kufuneka uhambile. Yanzo yapha kwaLangeni. Wayitheze nifike pha. Okay, sizakuhambisa. Akhona. Sizahambela kule game. Yabona ke indawo sozenzeke leyo kuba mandisifake kangaka kule nto yakho wena uzijika ubuyumva. Yabona apho uzika khona bhuti ndizika khona. Apho uwela khona nami ngiyawela. Hayi. Sawasathini? Ziphethe basunxibile. Se-bathroom. Ndijonge izinxibileyo. Ingathi zithanda bangulu kuwe. Uyayoyika ijele ne? Afune, athini ungabhityi. Koko kutya kwapha. Masambe siyositshisa. Intoni? Ndithi masambe siyositshisa, masambe mani. Yazibona nje bantu. Akufikanga bela. Funeka uzimele noba kuphaya. Zathatha nawe ngesigns. Yazi ba ndiphume nginxibe isikhafu esibomvu. Uziyazi bakubi. Kodwa nginxibe ublue. Uziyazi ba yinto right. Ngavela ke. Yakufanele thu iblue yazi wena. Uzolibela ukugeza sisengxakini. Hey, hayi phofu nami. Yazi intoni? Funeka ndihamba ndofuna ubonakele. Ndive baqhubeka nini. Hayi mina ndifuna udibana nje noJolela qha. Intoni wena walibela ukubhanqa? Mfundini, into engicabisayo ngoJolela ba akatsho kumba uyazana noThando all the time. Ndinokuthuka phofu nokuba uyazana noDora. Oh, uwesajeni. Niseniphuma bona nje. Nala nothi kabonakele ndiyifumene. Singangena professor? Ndinqamile kodwa nje niseniphuma sajeni. Hayi sukulibaza zothatha ixesha lide sifuna nje ujonga apha endlini yakho. Nijonga intoni? Ndifuna ubantu zathu. Kuthiwa ulapha. Akutshiwo cha andifuna uva ngondiva, ndifuna uzibonela. Nganyipha ke i-search warrant. Oh, yefuneka naleyo? Kukho into oyifihlayo? Akhona ndifihlayo. Oh, ke ngoku. Khawume manje. Station. Khangela.
Fumeni itshawo lapha. Why semanzi? Ole, ngicela ngayo this morning. Uthatha nansi enye itowel. Imanzi nayo. Zulubuso nezandla ke ngaleyo. Imeli baseyomile kodwa ngoku. Enabo kaloku ukoma xa ifestile zivaliwe. Sergeant, ifestire ndivulekile. Ndivula ngokule festile ngona ingenayo. Yes such, khawuzobona. Mawuzipahle ezindala bendisigcina lapha endlini sikuyazangunda. Ndiqoba mandisitshise. Ungazilahle emgqomeni nje. Hayi kaloku asindenzi mina loo nto sigcinile impahla for abantu abadala. Ngicela uphume nale nto yangcolisa apha endlini. Professor, ingathi une-message up. Ndozindle. Ubrother kwami udala ukuhlala ezifama. So pha abanazo phone so basebenzisa i-ticket box. So uyathanda undifonela. Nami sike ngilibale manje ucheck ezi messages. Ndingakhululeka ngoku because nifike sendihamba. Kulungile professor. Kodwa uzukhumbula into ebenye anisosiphukuphuku. And enye into uzujonge kakuhle apho unyathela khona. Andiqondi uba uyathanda ugcina izigebenga nawe apha ezibaleka etrongweni apha endlini yakho. Bukwafowuni uzathu uzisixelele. Siyavana? Masihambeni madoda. Okay, guys, let's go. Yaba ngathi ngonyaka onesiqhuma amapolisa ekwanoziqhama. Ndahla ixhala xa ndimbona ejuzisa isikhafu esiluhlaza. Ndlela le wayemhlengayo. Yho. Kodwa andisoze ndiyilibale loo mini yokuqhwesha kwanjazi yaluma. Ndazibona ukuba unoziqhamo ndiyandimfaka kule ngxaki yam. Ukuba ndandizazi ingxaki esizayo, ke ndasuka ndazihlalela kwanjazi yaluma qha ke.